Jampiro pamene pa program yathu ya lero muli bwanji tupaseni moni. Musatalikire muli ndine teacher watu Rodine. Mwazuka bwanji mukuendera pati mukupita kuti? Ari Munyanane wafika pa radio. Timve kuti wabwera ndi nkhani zotani lero. Kaiuzeni nkhandweyo. Lero ndili mmuzi muno kwa uzanthu zofuna kuchita. Andenja masulidwe amundima one kuwala. Radio yake ndimene radio Lomwe imene imaonesa Malawi kuwala. Tu pamene azimayi ayimusipi akutenga ndalama za nkhaninkhani kupitisa maiko akunja. Anthu akupasidwa zibwezi zawo sikutenga ndalama za nkhaninkhani kumapita nazo maiko akunja. Ndefa Munyanane pano pa radio Lomwe sitizakhala chete yayi. Ati anadula mutu wa Yohane pa chisangalalo chopusa kwambiri chimodzimodzinso tonse alliance yangu atengera Malawi kuntoso ngati nyama ya galo. Mukaiuze nkhandweyo sindichita nayo mantha yayi. Pano pa dziko la Malawi lalowa uchisiru kwambiri, lalowa mopusa kwambiri, lalowa muchisebwe kwambiri dziko la Malawi. Siku lina lililonse kukangocha mama ongomva nkhani zosiyana-siyana kuti koma ndi dziko lake lomwe lija lidali ndi atsogoleri nkumaliyendesa dziko ndikumakhala kwaiti, koma lero dziko la Malawi lachulusa kwambiri chibwana. Chibwana chachuluka kwambiri mboma limene la tonse alliance. Chibwana chachuluka kwambiri. Pano pa kutenga ndalama kupereka kwa anthu ogulisa panadolo mukumpasa munthu zoona ogulisa panado kuti akubweresereni fertilizer. Chibwana chachuluka kwa basi. Osachedwa pamwe wala kuti munatenga ndalama kuwapasa aja akubushale ogulisa atondo a mbuzi, leronso mukutenga ndalama kuwapasa munthu wa panado. Kupanga ziganizo mopoira kwambiri, kupanga ziganizo zopoira kwa basi. Mahule na akutenga ndalama kumapita nawo maiko akunja nkumati forex kusowa. Lero mahule akutenga ndalama Malawi kumapita nawo maiko akunja kupereka kwa zibwezi zanu. Mwalilowesa dziko la Malawi uchisebwe kwa basi. Mukamachoka mwatia muzati votereso 2025. Inuyo tikakuvoterani 2025 inuyo ndiye kuzungulira mutu. Kachitika sasa sikuru, atenda mazulibe.
tizapanga sozo mwezi kumaba chimanga kumapita nawo ku Tanzania kumaba chimanga ndi kumaseka maadimaki nkumachosa anthu kwa adimaki kontchito ndiye tizakuvoterenisa. Thomas Shibade kuimba kwaje kumeneko. Ndifuse kwa inu anthu na kampeni munatironjeza chani. Ndifuse kwa inu anthu na kampeni munatironjeza chani. Sikunyoza aikomandi yantuwa akupepa kuno munafika kali. Tokweza madanda urosa sasa pira ino kamuzazi mbele. Kuiku kutotela za moto Aisraeli lero ndife. Tinalinga tisidoleza mukale pesa ndikukakota. Nika mumano Kwa kampeni mudalonjeza anthu kuti chani inuyo. Mudalonjeza anthu zimenezi zoti muzatenga forex kupitisa maiko akunja. Inu ndiye mwatiriza basi. Inu ndiye mwatiriza inuyo. Apa ndiye zaoneseratu kuti bolaso gogo emoja akadatithandiza. Bolaso magogo mwacha akanatithandiza koma izi ndiye zafika pena pake izi. Kunja kukangocha mamawo kungomva iyayi atenga ndalama za nkhani izo zikupitapozo. Utere aliya yapereka ujeni contract kwa kampani yosaziwika munthu ogulisa panado ampasa ndalama za nkhani. Mwalepera kukwanirisa malonjezo lili ndochitikana nena malo wasoiro irojoni komandiwe mutu tinene bwanyi timati nzeru kukusangani ambawi wopezeka kumuzi mwa tiperekeso moni ku group ya Twitch ya Kontedo muli bwanji kumendo kupaseni moni nkhani ntenti zimenezi posachedwa pamumvaso anthu akuchosedwa ntchito kulendo kutauni kumakakhala kunyumba ya sopano kunamewawa kunotilindi mavuto ambili Department ya boma posachedwa pamumva akuchosedwa ntchito pompano sikale ya kaya mwachita kulozedwa kaya sindikuziwa anthu aboma latonse alliance kaya mwachita kulozedwa kaya sindikuziwa koma ndiye wakuloza ni wakukakamirani bwanji wakukakamirani kwambiri chifukwa ziganizo zimene mukuchita kubomako zopepera zokha zopusa zokha ayi inu alipo wakulozani koma ndiye wakukakamirani zeni ngati simunalozedwe zija zonena kuti zanja lalemba khoma ufumu wanu utayezedwa waoneka kuti waperewera sinu mafumu inu mudangolanda zikoli chifukwa choti mumabwera kuti muzakwanirise kuti muzigonana m'maofesimu nanga si ntchito imene mudabwerera ndikugonana m'maofesimu ndikumatenga ujeni ndalama za nkhani ndikumapereka kwa zibwezi zanu ndikumapita nawo maiko akunja nanga munthu akupezeka kuti walakwisa koma 2 minutes osatha mpaka na munthu akapezeka kuti watuluka pa bero kusonyeza kunena kuti zibwezi zakutonse alliance zimenezi akadakhala otsutsa boma mukadaona mmene akadakakamiridwa akadankakamira zeni nkhani yake mpaka na pena paliponse ikadakhalapo koma poti awo ndi zibwezi zawo boma latonse alliance latonjeza adabwera kuzapanga zibwezi m'maofesimu osati kuthandiza Malawi. Kapita kutende sisi mchezo kati niweyo na majazo kenda kalama ulipe mfera kutende mwina kifeo ama iyantua anatipalira alimuganyi that's why tiliholira kukula molira kufera momo kuma andale mzikwanilisa malonjezo anu tisaname ya Malawi ndiye mwaonjeza kwambiri koma mukakhala pa misonkhano ndiye kuyankhula zinthu za mzeru kwambiri mukwabwadika Malawi boza inu mulungu azikuona ni mwapaderadera azisolosa mmozi sisi
ndimalize programu yanga ndikuimba kumene kukwa Nyamata amene limpani chibwana tu onena kumanena sakandiyeza pita sakubeza banja udonjani misiku yake yonse anabanwa nayo inapeza mabanja yewatani Amalawi kwina kulikonse kumene muli ili si boma lotinso muzalipase 2025 ya mukazangopereka 40 kwa boma limeneli ainunso ndiye mwapepetulidwa kwambiri. Ndimakhala pano pa radio Lomwe ndikumalangiza Amalawi kuti mwaona ziganizo zimene akupanga kutenga ndalama nkumpasa munthu ogulisa panado, kutenga ndalama ndikumpasa munthu ogulisa mbuzi, atondo a mbuzi ndi zimene wakupanga kutenga ndalama nkumapasa zibwezi zawo nkumapita nawo maiko akunja. Forex ikuvuta muno muziko, iwo ndikutenga ndalama ndikumapereka ku zibwezi zawo ndikumapita maiko akunja nkumaichosa muno Malawi cholinga choti azapangire kampeni kusogolo kuno. Ndiyeni manena pano pa radio Lomwe kuti muzipatala mukusowa mankhwala, anthu akumwelira muzipatala, ena akutenga ndalama kumapita nazo maiko akunja. Chomvetsa chisoni nchonena kuti kampani imene ayipeza yati olo makwacha izalandira, koma imeneyo ndi kampani yakunja. Makwacha amene wazapita nawo kuti, makwacha amene wazikapita nawo kuti, poti makwacha timagwirisa ziko lathu la Malawi. Zomvetsa chisoni kwambiri, awo adakubwera kuzaba basi sanabwere kuzathandiza mtundu wa Malawi. Ndetero mundilole kuti ine ndichokepo apa ndikubweresereni nkhani zina za chilendo. Ndapita ndapatuka ndatawa Munyanane pa radio Lomwe. mayamba kupeza sanata funese ukapeza chitu masanga sindiye kuti ndichokalitsa izikamu iziwo imau akangania chikondi yofuna kumvesetsa bwino musatamange musabwisiba njomba inu lero mundiuza chani kuti ndikulowa mbanja losirika lokomabuye zikomo inu lero wani akambuye kundipasa wa chikondi akundimvesa kukoma uye nditizikomo inuyo simuchedwa simfulumira tawi yango kwana uye nditizikomo What responsibility, mamuna? What responsibility? What responsibility? Oh yes, come on. What responsibility?